Komisaun Funsaun Públika seidauk simu relatóriu kona-ba funsionáriu sira ne'ebé la tama servisu iha loron 3 fulan Janeiru. Iha loron 3 fulan Janeiru tinan 2025, funsionamentu Servisu Administrasaun Públika balun la la'o hanesan baibain, tanba funsionáriu no ajente administrasaun sira barak mak la tama servisu iha loron ne'e. Nune'e Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, deklara, Funsaun Públika sei aplika sansaun ba funsionáriu ne'ebé la tama servisu iha loron 3 fulan Janeiru ne'e. Maibé to'o ohin loron, Komisaun Funsaun Públika seidauk simu relatóriu husi instituisaun Estadu sira kona-ba lista funsionáriu ne'ebé la tama servisu iha fulan Janeiru ne'e. Tanba ami seidauk iha relatóriu ida kona-ba 3 de Janeiro. Seidauk relatóriu ida mai iha ami. Kuandu sira husi ministériu sira, instituisaun sira, kuandu relatóriu mai, mak ami foin halo prosesu ba sira. Ita bele ko'a sira-nia osan, no ita fala halo represaun eskrita ka, ou ida ne'ebé mak todan, ita bele fó suspensaun ba sira. Tuir Lei númeru 5/2009, Komisaun Funsaun Públika nian, iha artigu 44, kona-ba oráriu servisu nian hateten, funsionáriu públiku no ajente administrativu sira tenke hala'o sira-nia knaar no kumpre sira-nia devér tuir oras servisu, la tama servisu la ho justifikasaun, vale nu'udar falta ida ne'ebé hetan asaun disiplinár. Tuir dadus husi Funsaun Públika daudaun ne'e, funsionáriu públiku no ajente administrasaun sira hamutuk 36.000 resin. Benvinda Ximenes, Simeão Ximenes, GMN.